naawat pa yung award, national award. When, idi June 29, napagasatan tayo nga napanimawat, iti daytoy 51st gawad sa kaparangal sa mga natatanging magsasaka at mangingisda. Dahito iti kangangatuan highest recognition award ba iti Department of Agriculture nga ipapaay kadigiti na duma-duma nga categories. Ket napagasatan dahito local government unit iti Laoag City nga nakagunod kadayto outstanding city local government unit. Adu ti kinalaban tayo ng LGU ni Laoag City tinag-emerge as the national winner, national champion kadayto nga category. Actuallyhan lang nga dayto apo iti award tayo. Isulaeng iti nagunod tayo nga national winner ngem adda iti inem nga category nga impasa tayo of which ket regional winner da aminen mapaspasangasangan iti regional awarding na based kadayto schedule ti Department of Agriculture. We have the outstanding corn cluster, iti dayto Laoag City Southwest Corn Cluster Association. We have the outstanding Kasaba Cluster Association, so dayto Talingaan Kasaba Cluster Association. We have the outstanding Fisheries and Agriculture Resources Management Council nga nangabak iti Laoag City Sea Farm Sea nga idadawlan ni Apo Ruben Mariano. Isuna ket national nominee ken regional winner. At the same time, at the national finalist tayo, may samot kadigiti top 3 ni Mr. Geoffrey A. Pascual, may isang corn farmer, iti category nga outstanding corn farmer, can yours truly, top 2 national finalist, iti National Outstanding Agricultural Extension Manager. So, dagitoy nga inem nga award, tipay lang naala tayo kay national winner, ta sumarsarunan to kada dito daduma nga award, babayan ti Department of Agriculture Regional Field Office 1 kada ito umay nga bulan ti Agosto. Actually, nakaiyawid tayo ti agbalor 2 million nga worth nga project agapo ti national sa balin to pa di oray tayo nga agapo ti regional. At dan dagiti mapanpanunot tayo nga proyekto nga subject to the approval of our city mayor. Basta ti naumuna nga na ibaga kanyada kani Apo Sir Mayor nga naprubaran na method for the efficient extension delivery system ken digitalization iti beneg iti agrikultura nga narugyanan tayo dahil nag-training tayo di last week iti project Saray with the DOST nga naprubaran ni Apo Mayor dahil jay iti maysa nga pangikuan tayo dahil iti premyo tayo nga 2 million. Actually aduti component na dito project Saray umuna ket digitoy agricultural extension workers may kanda iti napimpintas nga panakaimapa iti kasasaad ti syudad ti Laoag manipod temperature rainfall flood at the same time daytoy panagmula at the same time met digiti farmers fisher folk tayo masursurwan da dati baro nga technology ti DOST nga speed tech no kadidinto nga masursurwan da nga kita kadagiti peste kasasaad ti mulada babaen iti na establish ni DOST ken ni UPLB nga speed tech under the project Saray.